pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick e Luisa stem sü. Nick, ster sü! Ad es bunura e'l sulagl splendura. Suot ün mantum da plümas, cuvertas e bes-chignas da plüsch as moventa qualchosa. Ed alura cucca ün cho cun ögls mez indrumanzos e cun chavels cotschens suotor la plüma. Bun di, Nick. Est durmia bain? Hey, disch Nick, suosda e sdrizza sü in sez aint in let. Eu m'impais ch'el hegia durmia bain aint in quel let lam e suot üna plüma choda. Ed es stuvia durmir our sül balcun da suler. Uossa d'heja mel il culöz in üna chamma. E poch chod eira que eir. Tü vessast insè podia gnir giò dal balcun e tschercher ün melder lö. Ma scha d'eira s-chür sco in üna buocha d'luf. Cun fer giò ün sagl vessi auncha pudì rumper üna chamma. Eu d'he adüna cret cha giats vezzan fich bain aint il s-chür. Ma scha veva serrò ils ögls. Quels vessast bain pudì avrir. Dormast tü cun ögls averts? Eu na. E perche? Chi fa üna tela canera? Bun di, che fest tü ent il let da Nic, Luisa? Eu m'insömgeda qualchosa trid ed alura sun ida enter Nic. Che t'es alura insömgeda? Eu nu sai pü. Ma bain, eu vegn uossa a fer culaziun. Tres aint intant. Inua es mia roba da giover a ballapè? Co es il pulovrin da ballapè? Cun üna stratta stira'l our tuot il mantun pulovrins chi croda per terra. Oh oh, disch Brutus. Inua sun mias chotschas? Inua sun mias chotschas da ballapè? Ma Nic, es nar da fer ün tel dischuorden. Hey, que nu pera neir a me uschè üna buna idea. Ma sch'eu nu chat mias chotschas da ballapè? Oh, qua sun mias gains da boxer, ch'eu d'he survgnia da mia padrin. E mia chapè cun ella. E qua es ün chapè da Luisa ch'el nu tuocha aint in mia s-chantschia. Uossa peras bella regina da Honolulu. Mo sche tü trer en calchosa? dumanda Nica Brutus. Pah, guarda or scu sche tres en vstias. Üna schotschina rösa stess sgür bain. Dai, Brutus, lascha trer en calchosa. Ed ün pulovrin cun sü ün dinosaur. Eh, cun ün pulovrin cun sü ün dinosaur. Na, punct e basta. Co sun mias chotschas da ballapè? E mias stimfs? Essas pronts? Ed è pront la culla... Ma che es capito co? Ed è chattò mia roba da giover a ballapè. Ma che as ven be adimmaint? Nic, tü güdas uossa dalum a fer uorden e che fest tü lupo cul chapè da Luisa? Boing, boing, boing. Brutus Babulin, il meglder boxist dal muond. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.